Qanorooqareermat unnuk manna atuakkiaq nutaaq sammisussanngorparput. Nunatsinni niviarsiaqqat arnallu ilisimanngisaannik naartunaveersaasersuisoqarnikuuvoq. Tamannalu aamma nutaarsiassatigut eqqartorneqarnikuulluni. Nunatsinniit Danmarkimiit nunanilu allaniit aamma tamanna sammineqarnikooqaaq. Danmarkimi ministeriuneq Mette Frederiksen aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen septembarip 24-ani Katuami utoqqatsernikuupput. Maannakkullu atuakkiaq uangaana Timiga saqqummersinneqarpoq. Atuakkiortorlu Arnaq Johansen tamaaneeqatigivara. Arnaq tamassa. Qujanaq. Qanoq ippa saqqummersitsilluni? Ja, tassa, imatut taarusunneruara aaqqissuisuuvunga atuakkami. Arnat quliulluta oqaluttuarivarput. Uanga ilaallunga taakkununnga, taavalu taakku arnat oqaluttuai aaqqissorlugillu saqqummersippara. Taamaammat arnat quliuvugut atuakkami uani. Atuakkiortut. Tigusinnaanngorlugu qanoq misigisimanarpa? Qanoq pinerpoq soorlu eqqumiilliornaasalluni ilumut uanga taanna sanaarivara, aaqqissuuppara, tuppallernarluni, nuannerluni, aammalu utersaarnarluni atuarnerini. Taakku arnat oqaloqatiginikuusakka, immiunnikuusakka, qanoq uaniittorujussuarlugit. Atuakkap saqqummertup eqqartorpallaannginnerani ataguu naartunaveersaasersuineq pillugu ilanngutassiamik takusaqaqqaalaariarta. Ukiut arfinillit qaangiupput spiralimik naartunaveersaasersuineq atuagassiami arnanumi siullermeerluni allaaserineqaqqaarmat. Tassanilu Naja Lyberth inuusuttuaraalluni spiralilersissimasutut saqqummerpoq. Taassumalu kingorna DR-ip tusarnaagassiaani Spiralkampagnemi 2022-mi immiunneqarluni saqqummerluni. 2023-milu spiralilersuisimaneq pillugu suliamik arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissuineq Danmarkimit nunatsinnilu aallartinneqarpoq. Misissuinerlu naammassineqarmat Danmarkimi ministeriuneq Mette Frederiksen aamma naalakkersuisuni siulittaasoq Jens Frederik Nielsen septembarimi Katuami akuersitinneqaqqaaratik spiralilersissimasunut utoqqatserput. Spiralilerneqarsimasut ilaata Arnaq Johansenip novembarip 18-ianni Katuami atuakkiani uangaana Timiga saqqummersippaa. Atuakkami arnat qulit spiralilerneqarsimanertik isertugaqaratik oqaluttuarivaat. Atuagaq 94-inik qupperneqarpoq misigisalersaarussaallunilu. Arnaq, sooruna ilinnut pingaaruteqartoq taamatut atuakkiornissaq? Aallartippoq eqqarsaat, taamatut spiralersuisimaneq qallorneqalermat tusagassiuutitigut. Avataaninngaanneersorpassuarnik tikittoqarnikuuvoq nunatsinni. Apersorneqarnikuuvoq arlaleriarluta, filmiliarineqarluta, immiunneqarluta, asilineqaqattaarluta. Oqaluttuagut uteqattaarpagut nunanut allanut. Taava misigileriataarama nunatsinni sooruna taamatut pineqanngitsugut, sooruna saqqumilaartinneqanngitsugut. Kalaallisut oqaasiillit minitaasutut misigilerama oqarpunga naamik iliuuseqartariaqarpunga. Oqaluttuagut nunatsinni aamma pigineqartariaqarput, kinguaassat aamma pissaannik peqartariaqarpugut, tusartariaqarpaat suut aqqusaarsimanerigut. Taamaasillungalu taakkua arnat qulingiluakkit katersorsimavakka. Illit aamma nammineq spiralilersinnikuuvutit. Qanoq ippa nammineq misigisimasatit taamatut uterfigeqqillugit? Anniseqqaarpara, oqaasinngoqqaarpara aatsaavissuaq 2021-gunarpoq uiga oqaluttuukkakka, aqqaneq-marlunnik ukioqarlunga spiralerneqarama. Kimulluunniit oqaatiginikuunngisaqarnerpara. Tassani sivikitsukullamik aliasullungalu kamaqariarlunga, inissiiginnarpunga uanga utimut kamassinnaanngilanga 1978-imut. Allannguisinnaanngilanga. Taamaammat siunissaq taanna isiginerullugu suliniarnermik ikiuullunga spiralersortissimasunut suliniutinik ikiuullunga ilaalernikuuvunga. Qanoq ippa paasillugu soorlu illit kisivit taamatut misigisaqarneq aamma allat taamatut assingusumik misigisaqarsimasut? Taamanikkut spiralerneqarama kisimiippunga, inersimasumik ilaqanngilanga. Taamaammat isumaqartuaannarnikuuvunga kisimiillunga. Paasillugu kampaniaasoq taavalu arnarpassuit pineqartut tuparujussuarnikuuvunga kamallu qamani pilernikuulluni uumissuinerlu. Sooruna. Ila tamakkua eqqarsaatiginikuuakka kisiannilu pingaartillugu naak qalluisoqartariaqarpoq, eqqartorneqartariaqarpoq paasillugu kisima taama misigisaqarsimananga. Uani atuakkiami arnat qulingiluat peqataapput. Qanoq nassaarivigit? Ja. Facebook-gruppeqarpugut matoqqasumik, tassani arnarpaalussuuvugut. Taava isumaga annikkakku namminneq attavigisaqattaarpaannga, ilaarusullutik. Atuakkamik ilaarusullutik. Oqaluttuatit tusartikkusullugit. Kisianni amerlanerpaat kinaassusertik paasitikkusunngilaat. Taamaammat atuakkamik oqaluttuartut arlaqarput atii ersinngitsut, suminngaanneerneri ersinngitsut, sumi spiralerneqarneri ersinngitsut, ullumikkut sumiinnersut ersinngillat. Uanga kisima taakku nalunngilakka. Taamaammat aamma ammasumik oqaluttuarput qanoq aqqusaagaqarsimanerminnik taavalu ullumikkut killiffitsik. Taava soorlu taamatut oqaluttuat assigiinngitsut tusallattaarnerini assigiiaartoqarpoq imaluunniit? Aa, assigiiaartoqarpoq, taamaammat quliinnaat tiguvakka imminut ilanngullunga pissutigalugu atuakkami oqaluttuartuni spiralertinnerup kingunerluutaa assigiiaartiterput. Meerartaarsinnaannginneq, aseruuttoortarneq, tarnikkullu innarlerneqarneq. Taakkulu pingasut taasama kingunerluutaa arnami assigiinngitsumik, tassami atorneqarnikuupput, misiginikuuaat. Eqqartueqattaalermat illit namminerpiaq qanoq misigisimavit? Inissiivunga arlalinnik soorlu sooq meerartaanngitsoornerlunga. Aappariinnerliorneri meerartaarusunnerup nalaani. Aseruuttoortarnerit, napparsimavimmut uninngasarnerit, suliaritittarnerit, inissitsiterpakka. Soorlu paasillugu meeqqamut 12-inik ukiulimmik suliluunniit aaqqartalersimanngitsumik spiralilerneqarnerup kingunerluutai suunersut inissippakka. Tassaniippoq. Atuakkiorninni arlaannik illit nammineerlutit tupaallaateqarpit? Ja, arnat ilaasa oqaluttuarivaat qanoq aappaminik pineqartarsimanerminnik sakkortuunik annersaanerit aammalu ilaatigut kinguaassiuutitigut atornerlugaanerit, taakkua. Tusarnaarpakka, Messengerikkut immitsinnut saallu oqaluuttarpugut, qiaqatigiittarpugut, aamma illartarpugut, aamma pausertarpugut, ila ukua eqqartorneqartut sakkortuujugamik misigissutsikkut. Taava pingaartissimavara aamma Uanga apersussanngikkiga. Namminneq oqaatsit annikkusutatik annisissagaat. Uanga apersuinikkut ammarusunngisaat misigissuseq ammartoorusunnginnakku matusinnaanagulu. Taamaammat namminneq annikkusutatik anninnikuuaat. Ilumut. Tassa, tassuugu atuakkiami uani peqataasut ilaat Sisimiunut attaveqarfigissavarput. Ilisi Pannguaq Jeremiassen, illit Arnaq Johansenip atuakkiaani peqataavutit misigisalersaarlutit. Spiralilersissimaneri qanoq oqaluttuassartaqarpa? Oqaluttuassartarivaa 13-inik ukioqarlunga pisimasuuvoq taanna Qasigiannguani. Atuarnerma nalaani angajorigaluarma aanikuugaanga oqarlunilu ilagissaginni. Ataasinnguamilluunniit paasitinneqarnikuunngilanga sumilluunniit. Qanigisaasunik. Taava angajora ilagivara. Taava aperivara sumunnarnerluta. Taava oqarfigivaanga napparsimavilialerpoq. Iseruit paasiumaarput. Napparsimavimmut iseratta taava nakorsaq iseqquaatigut. Taava nassuiaanneqanngilanga imatulli, imatulli iliortoqassaaq. Aajuku una atortussaq, ilinnut ikkuttussaq, aajukua atortussakka. Uunga nallaannarumaarputit taava uanga suliaris. Ila tamakkuninnga nassuiaanneqanngilanga. Assorsuaq, ingerlaannarlu oqarluni uunga nallassasunga. Iniup aappaanut isertinneqarlunga. Kisimiippunga. Toqqammavissaqanngilanga. Tusaasinnaavara soorlu ulloq tassanerpiaq, ulloq taannarpiaq sorpassuit uaneralaannguatut eqqaamallugit. Taama pineqarsimaneri timikkut tarnikkullu qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Ukiut 50-it tungaanut toqqoqqasimavara. Taamaallunga, nipaallunga, anniarlunga, ukiorpassuarni inuunikuuvugut. Qinunikkut tunniuttarnikuuara. Takkuttoq malugileraangakku takkuttoqalersoq misigissutsikkut. Qinuneq tunaartaraara ukiorpassuarni ulloq manna tikillugu. Tassa soorunami misigissutsinnik qaffakaatitsinarpoq aamma maannakkut eqqartorlugu. Uani atuakkami peqataanerit avatangiiserni qanoq tiguneqarpa? Aatsaat atuagaq tigugakku statussiliorsimavunga Facebookimut. Qujamasullunga pisoq piviusoq saqqummermat. Uannut annertuumik tuallannartuuvoq. Nukittoqaatit oqaasii taanna tusarpara. Nalunngisannik. Nukittoqaatit. Tusarlugu taanna qanoq ilinnut ippa? Qamuuna uummatikkut imatut isigivunga kiisami piviusut tuffeqartut. Ersarissumik saqqummertoq. Tammarsinnaajunnaarluni. Ilisi Pannguaq, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigu immaqa taamatullu ammarfigaluta oqaloqatigisinnaagatsigu. Qujanarujussuaq ajunnginnerpaamik kissaappakkit ajunngikkinalu. Uangattaaq qujanarujussuaq uattavigigassinga. Attorteqqavunga, suli attorteqqavunga. Ilumut. Paasinarluinnarpoq. Uangattaaq qujanarujussuaq uattavigisinnaagassinga. Aamma ilissinnguit sulilluarniarisi ajunnginnerpaamillu kissaappassi. Sapaassuiornittut atorluarisiuk nuannaar. Qilanaarlusi. Qujanaq illillu. Arnaq qanoq ippa Elisibannguaq takoqqilaarlugu taamatut? Utersaarnarpoq. Sivisuumik oqaloqatigiinnikuugatta aamma atuakkami atuarneqarsinnaavoq suut eqqartorsimanerai. Qutsappara aamma avatangiisai tunngavigalugit soorlu eqqaasai paasineqartutut misigimmat. Aamma taannaavoq anguniagara. Avatangiisitta nunaqqatitta nunatsinniittut paasisariaqarpaat suut aqqusaarsimanerigut. Immaqa ullumi taama siusinnerusukkut allatut isigisimasaraluagut paasinninnerulissaagut sooq taamatut pissuseqarnersoq. Tassa Elisibannguaq oqarpoq ila ukiut 50 matuma siornaaluat aamma illit aamma ukiorpaalunngorput aamma matuma siornatigut pinikuugaluartut. Qanoq ippa qaqeqqittut immaqa taama oqaraanni? Soorunami eqqartorneqarnera ilaasa suli paqumigivaat kinguaassiuutitigut tunngasuummat. Uanga pingaartippara eqqartorneqaannaavinnissaa. Nunarput tamaat eqqarsaatigalugu. Arnarpassuugatta uani aallarniinermi soorlu oqaatigineqartoq misissuisoqarnikuuvoq immikkut, misissuititsisoqarnikuuvoq. Naak tamakkiisuunngikkaluarlugu isummatsinni. Tassani allaqqapput 4000 sinneqartut kisianni uagut isumaqarpugut suli amerlanerujussuusut. Toqukkimagutiternikuupput ilaasa suli avammut nalunaarutiginikuunngilaat ilaasa immaqa suli naluaat. Taamaammat taakkuinnaanngillat. Tassa qanoruna ila misigissutsitigut assigiinngitsutigut eqqaavat soorlu illit meerartaarusunnerup nalaani assigiinngitsut aqqusaartarnikuullugit, sorpassuit aqqusaartareernikuullugit taamatut arlaatigut ikiorneqarnikuuit? Periarfissinneqarnikuuvugut Tusaanngamut saaffiginnissallusinnaalluta oqaloqateqarnissamut. Taanna atorluarnikuuara tunniussaammat. Aamma iluaqutaavoq, qanoq. Iluaqutaavoq imminut uanga neriorsornikuugama eqqartortuaannassallugu annernarunnaarnissaa tikillugu. Qiaserunnaarnissara tikillugu. Taamaammat taakku Tusaanngamik aqqutigalugu periarfissaq atorluarneratigut iluaqutiginikuuara. Aqqutaa imaannaanngittarsimassaqaaq. Qujanaqaaq akeqanngimmat qianerujussuit, aliasunnerujussuit, kamanneri qamuunakkut tutsiffissaqarnitsut. Uanga tutsissinnaannginnakku kamaga pisuussuteqanngitsunut. Taamaammat qamani kamanneq pigisarnikuuara. Ilaanni soorunami suli takkuttarpoq kisianni taama annernartiginani. Taamatut eqqartornera qaqillugu aamma allatut misigaajuk? Tassa soorlu oqartunga tusagassiuuterpassuarnik oqaluttuartarnikuunerma iluaqutigivara. Aamma uuma atuakkap allanneranut pingaartippara soorlu immaqa ukiorpassuit qaangiuppata siunissami ilisimatusartunik, misissuisunik, immaqa ilinniarnermut atatillugu misissuisunik alakkarneqarsinnaanissaa, taamanikkut 60 70-ikkunni arnat qanoq pineqarsimanersut ullumikkullu soorlu 2025-mi nunatsinni qanoq kingunarlunnersoq takuneqarsinnaagami atuakkat, imarisaat itisilerluaraanni. Tassa atuagaq novembarip 18-ianni saqqummersitsisarfik Masaatsiaq aqqutigalugu saqqummersinneqarnikuuvoq. Arlaatigut utertitsiffigineqarpa atuarsimasuni? Ja. Ilai oqarput, upittarlusilu atuarpara. Nukittoqaasi. Taanna oqaasii nukittoqaasi nukissamik tunisivoq. Uanga kisima tunineqanngilanga, arnat aamma uku tamarmik neriuppunga tunineqartut. Neriuppunga aamma soorunami nalugamikkit kikkuunersut. Neriuppunga arlaatigut aamma taakku ilaannikut tamarmik atuakkamik pinikuugamik arlaatigut nukissamik tunineqarsimassasut. Atuakkat iluanni naasoqartiterpoq. Arnat tamarmik naasutaqarput. Nunatsinni naasut naasutarivaat. Taakku imatut paasisassaapput. Naasut ilaat sikkernerinnaqartarput. Soorlu immaqa tikiusaa taagutsigu. Taanna sikkerneqarpoq. Taava ilai paarnatallit, nunap paarnai assigiinngitsut. Taakku paarnatallit imatut paasisassaapput, taakkuupput meerartaarnikut. Taava sikkernillit taakkuupput arnat meerartaanngitsoornikut, kisianni akiuunnikuunermikkut ullumikkut sikkerneqartutut paasineqarsinnaasoq. Una atuagaq inuiaqatigiinni qanoq tiguneqarnissaa neriuutigaat? Neriuppunga tigulluarneqassasoq paasineqarlunilu ullumikkut nunatsinni inukinnitsinnut aamma patsisaaqataasoq, meerartaarnikuunngitsut arlallit peqataammata. Meeqqiorsimasuugutta nunarput ullumikkut inoqarnerusussaagaluarpoq, taavalu sulisussaaleqineq annikinnerusussaassagaluarluni. Tamakkuupput neriullunga inuiaqatigiit aamma taamatut paasissagaat, kingunerluutit nunatsinni qanoq annertutigisut. Tassuugu naggasiissaagut. Arnaq naggasiutigalugu isiginnaartunut qanoq oqariartuuteqarusuppit? Neriuppunga atuarluassagaat, apeqquteqarsinnaatitaapput uannut. Aamma immaqa atuagaq nagitsikkusukkunikku oqaluttuassaqarunik aamma ammaffigivara taanna. Normu 2 ingerlaqqissinnaavoq oqaluttuarusutut apeqqutaallutik. Taanna ammaffigivara. Facebookeqarpunga attavigineqariaannaallunga. Una atuagaq kikkunnut piukkunnarpa, kikkunnut saaffiginnittuua? Inersimasunut. Meeqqanut tulluussorinngilara sakkortuunik, misigissutsinnik sakkortuunik imaqarmat. Inersimasunut tulluussagaavara. Atuagaq pisiarerusukkaanni sumik nassaarineqarsinnaava? Tassa saqqummersitsivik Masaatsiakkut. Saqqummersitsivik ingerlappaa. Taamaammallu aamma Facebookikkut profileqarput. Aamma uanga attavigineqarsinnaavunga aamma ajoqersuussinnaavakka qanoq iliorsinnaanersoq. Tassa kisianni Masaatsiakkut saqqummersitsisarfik taassuma hjemmesideatigut pisiarineqarsinnaavoq. Arnaq Johansen, qujanaq piffissaqarfigaluta atuakkiaq pillugu avitseqatigisinnaagatsigu. Ajunngikkina, juullisiorluarniarinalu. Qujanaq, qujanarujussuaq. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit, uagut marlunngorpat allanik soqutiginartunik juullisunnittunillu sammisaqarluta uteqqikkumaarpugut, unnussiorluarina.